jalutuskäik metsas ja vaata, talv annab järele. Nii ruttu mõne päevaga on lumi kadunud, võib-olla natuke rohkem, aga sõber päike on meiega, kevad hiilib vaikselt, aga toredalt. Metsas on äge, natuke libe, aga ikkagi äge. Väga lahe. Nii palju linde on. Vahepeal laulavad üksteist üle. Praegu on vaiksem. Aga mõnus. Varsti saab ninaga kevadet tunda. Olge rõõmsad. Vaadake seda rahu. Leidke seda ka enda sees. Täna mõnus tuul. Kerge. Tuletame ennast meelde kogu aeg. Ma pidin seda filmima seda. Me nimetame seda tagakarjääriks. See saar. See on kuidagi täna nii kevadine. Ma tahtsin seda teiega lihtsalt jagada. Olge vahvad.